Halo kawan, selamat datang kembali di channel Ruang Informasi. Media sosial kini bukan hanya sebagai wadah mencari hiburan saja. Bagi beberapa orang, media sosial justru menjadi ladang untuk menghasilkan pundi-pundi uang. Salah satunya bagi artis TikTok Khaby Lame. Bagi para pengguna media sosial, terutama TikTok, pasti sudah tak asing dengan wajahnya. Videonya kerap muncul di FYP maupun sebagai meme kocak. Meski sering bertingkah konyol, siapa sangka jika Khaby Lame menjadi artis TikTok yang meraup penghasilan fantastis. Followersnya yang setiap hari terus naik ini membuatnya bisa mendapatkan penghasilan miliaran. Padahal dari semua konten yang ia unggah, terutama tentang menyindir life hack yang tidak berguna, Khaby Lame hampir tak pernah berbicara. Tak tanggung-tanggung, bahkan dirinya disebut bisa mendapatkan 300 miliar rupiah dalam sekali posting. Kehilangan pekerjaan karena pandemi COVID-19. Mengutip dari New York Times 2 Juni 2021, selama masa awal-awal pandemi virus corona, tepatnya pada bulan Maret 2020, Khaby Lame yang merupakan pekerja pabrik muda di kota industri Chivasso, Italia Utara, kehilangan pekerjaannya. Setelah itu, dia kembali ke apartemen sederhana milik keluarganya. Meski didesak oleh ayahnya untuk melamar pekerjaan lain, Khaby Lame mengabaikannya dan menekuni hal lainnya, yakni TikTok. Dia mulai menghabiskan waktu berjam-jam setiap hari untuk memposting video ke TikTok dengan nama Khaby Lame. Viral di TikTok. Dengan menggunakan fitur Duet and Stitch aplikasi media sosial, Lame mengkritik video-video life hack yang sulit dilakukan atau justru membuat ribet. Misalnya, video yang memakai kaos kaki menggunakan alat aneh atau video orang mengupas pisang menggunakan pisang. Akan tetapi dia tidak berbicara selama menunjukkannya, hanya mengandalkan mimik wajah dan gerakan anggota badannya. Meski begitu, videonya mudah dipahami. Dia juga selalu menekankan leluconnya dengan mengeluarkan tangannya di akhir video seolah-olah mengatakan voila, disertai wajah datar, memutar mata, atau menggelengkan kepala. Kekayaan Khaby Lame. Melansir Business Insider, Lame mengenakan biaya $50.000 Amerika Serikat atau setara dengan 716 juta rupiah untuk satu video promosi di TikTok dan diperkirakan menghasilkan $200.000 Amerika Serikat atau 2,8 miliar rupiah per bulannya. Pada 2021, kekayaan bersihnya sudah mencapai $2 juta Amerika Serikat atau setara dengan 28,6 miliar rupiah.